буоллун. Билиигин тургут, оонньоон көр, элбэҕи баттыыргын умнума. Саҕалаатыбыт. Бастакы ыйытык. Пасха арыыта хотугу муустаах байҕалга баар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа! Пасха арыыта Тихай акыйааҥҥа баар. Аан бастаан 1722 сыллаахха ол арыыга тиийэн чинчийбит киһинэн Голландия айанньыта Якоб Рогевин буолар. Кини суруйбутунан арыыны Пасха күнүгэр, муус устар биэс күнүгэр 1722 сыллаахха арыйбыттар. Ол иһин Пасха арыыта диэн ааттаммыт. Иккис ыйытык. Чалахай диэн нууччалыы тылбааһа водоросли диэн. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Оттон моллюскалары чалахай харамайдар диибит. Өссө халлаан чалахайа диэн баар. Үһүс ыйытык Антарктида хотугу полюска баар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Хотугу полюска Арктика баар, оттон Антарктида соҕуруу полюска. Төрдүс ыйытык. Лоокут уонна Ньургуһун драма ааптара Тимофей Сметанин. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Бу айымньы ааптара фронтовик суруйааччы, поэт, драматург Тимофей Егорович Сметанин буолар. Бэһис ыйытык. Ыаҕас диэн хомуос курдук мас иһит. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Ыаҕас диэн хатын туоһуттан тигиллибит солуур курдук иһит. Онно үрүҥ аһы куталлара. Арыыны сүөгэйи кутан уурдахтарына, ууллубат, аһыйбат эбит. Бүгүҥҥү тургутук бу курдук. Лайктыы илик буоллаххына, элбэҕи баттаа. Кэлэр тургутугу кэтэс. Көрсүөххэ диэри.